en un nuevo video y estoy acá con mi primita Maite, mi sobrinita. Hoy les vamos a enseñar el slime, la parte 2. Tengo este verde, este rojo, este rosita que le hice yo, este otro rosa, este verde que es Ariel, y estos bichitos que no vinieron con él. Los voy a enseñar. Estoy. Maite, vení. Lo primero que va a hacer es el rosita, que me encanta mucho. Ay. Tiene brillito rosa, vean, para que quieran ver. Tiene brillo rosa. Lo vamos a guardar acá. Vean, se estira mucho y es rosa. Y me encanta la conexión. Ok, Maite, ponela en la mesa. Pero cerrala, ¿sí? Ok, ahora esta que es verde. Que en esta sí es pegajosa. Me parece que está mateo. Y bueno, esta. Luego la siguiente. Ay, se me pegó un dedo. Ahora la siguiente es esta que me la hice yo. Es muy chiquita. No se estira. No se estira, pero la hice yo. Y ahora por el último se mojó este, que es muy lindo, porque este la verdad que sí me encanta. Ok, bueno, espero que les haya encantado el video, porque por favor quiero que le den like y que en las páginas sociales me van a ver a mí. Bueno, no en las páginas sociales. ¿Cómo se llama? En YouTube. A Maite. Ahora, a ver, Maite, correcta, así lo pueden ver. Bueno, chao, otro día se los muestro. Adiós.